Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah fala haula wala quwwata illa billah. Hadirin KM5 Channel yang semoga senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya berharap panjenengan semua lancar puasanya dan tetap bisa menjalankan aktivitas sebagaimana mestinya, senantiasa mendapatkan perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala, dan semua keinginan serta cita-citanya dimudahkan, dikabulkan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Dengan satu syarat, tetap stay di KM5 Channel. Para pemirsa, kami akan melanjutkan pengajian kitab Al-Kawakibul Lama'ah untuk episode yang ke berapa ini sekarang? Keempat. Oh, kelima ya, kelima. Iya. Saat ini saya memakai seragam Aswajado Center. Di periode yang kemarin kita biasa menyebutnya dengan istilah seragam Simangka. Untuk Pak Direktur Sulaiman Abbas matur suwun, seragamnya masih enak, cocok buat nang manten-manten. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Wa nadhara lan diskusi, omong-omongan atau munadharah sapa kulun saben-saben siji minhuma saking imamain Abul Hasan Al-Asy'ari lan Abu Mansur Al-Maturidi. Zawil bid'ai ing wong kang anduweni pira-pira bid'ah. Wadhalalati lan pira-pira sasar. Hattang qata'u hingga kapegot sapa zawil bid'ah wadhalalat wa wallau lan padha mingu sapa ahlul bidah wad dhalalat munhazimina hale padha melayu sapa ahlul bidah wad dhalalat. Wa hadzalan utawi ikilah munadharah atau nadhara kullun minhuma fil haqiqati ing dalem hakikate huwa aslul jihadi, yaiku asline jihad al haqiqi, pokoke jihad al haqiqi kang hakiki kang nyata. Alladzi taqaddamat kang wis dingin apa al isyaratu isyarah ilaihi maring ma. Fal intisabu moko utawi bangsaaken ilaihi maring imamain iku innama huwa angin pastine utawi intisab iku biktibari anna kullan kelawan milang-milang saktenane saben-saben siji minhuma saking imamain iku akoda naleni sapa kullun minal imamain ala tariqis salafi ing atase dalane ulama salaf nitokon ing wates. Wa tamassakalan gocekan sapa kullun minal imamain wa aqama lan jumenengaken sapa kullun minal imamain al hujaja ing pira-pira hujjah wal barohina lan pira-pira dalil alaihi ing atase tariqis salaf. Fasara moko dadi sapa al muqtada wong kang den enut bihi kelawan al fitil kalmas saliki ing dalem mengkono-mengkono pira-pira pengambah wadalail lan pira-pira dalil iku yusamma den arani sapa muqtada asy'ariyan ing aran asy'ari au maturidian utawa ing aran maturidi. Setelah masing-masing dari Imam Abu Hasan Al-Asy'ari dan Imam Abu Mansur Al-Maturidi menegaskan jalur pemikiran mereka dalam masalah akidah yang merupakan perwujudan perjuangan akidah yang memang bersumber dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan dijalani oleh para sahabatnya, mereka ini sering sekali melakukan munadharah atau diskusi dengan orang-orang yang mempunyai
pemikiran-pemikiran baru, yang mempunyai pemikiran-pemikiran yang sesat, sampai-sampai orang-orang itu, mereka itu lari berpaling. Karena ternyata mereka kalah atau tidak bisa menampilkan hujjah yang bayyinah, hujjah yang jelas, dan membuat apa yang diangan-angan dalam pemikiran akidahnya menjadi bisa dipertahankan. Jadi begini, ulama seperti Imam Abul Hasan al-Asy'ari dan Abu Mansur al-Maturidi tidak hanya kemudian menegaskan pemikiran akidahnya terhadap yang dijalani oleh para sahabat, kemudian melepaskan, tidak. Mereka tetap menjalankan misinya dengan cara berdiskusi agar umat tahu mana akidah yang benar yang harus difahami dan kemudian diikuti. Mereka melakukan diskusi-diskusi dengan orang-orang yang mempunyai pemikiran-pemikiran bid'ah dan pemikiran-pemikiran sesat. Nah, inilah yang sebenarnya aslul jihad al-hakiki. Peperangan yang sebenarnya ya seperti ini. Seperti yang kita tahu bahwa di dalam Al-Quran, dalam masalah dakwah itu ada 3 fase. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Ajak menuju Tuhanmu dengan cara yang bijaksana, bil hikmah, wal mau'izatil hasanah, dan dengan cara memberikan nasihat-nasihat yang baik, wajadilhum billati hiya ahsan. Kalau ternyata harus ada mujadalah, harus ada acara mempertahankan pemikiran, munadharah, maka jalankan dengan yang sebaik-baiknya. Maka fal intisabu ilihima, kemudian akidah Ahlussunnah wal Jamaah ini kemudian dinisbatkan kepada Abul Hasan al-Asy'ari, mengiringi kesuksesan mereka dalam beberapa munadharah terhadap kelompok lain yang dimenangkan oleh mereka. Ini hanya, jadi intisab itu menisbatkan Ahlussunnah wal Jamaah kepada Abul Hasan al-Asy'ari atau kepada Abu Mansur al-Maturidi, itu hanya karena mereka telah mengikat batas-batas khusus, mengikat kaidah-kaidah khusus sesuai dengan apa yang dialami oleh ulama salaf dalam mempertahankan akidah. Kemudian mereka berpegang teguh, mendirikan atau menetapkan hujjah-hujjah dan dalil-dalil yang jelas, maka akibat dari apa yang diusahakan itu, kemudian yang mengikuti mereka disebut Asy'ari dan Maturidi. Maksudnya begini, Imam Asy'ari dan Imam Abu Mansur al-Maturidi itu bukan pencetus Ahlussunnah wal Jamaah secara madhab, tidak. Mereka itu hanya mempertahankan madhab-madhab yang sudah dijalani oleh para sahabat sejak dulu. Yang dikhawatirkan dengan bermunculannya firqah-firqah yang baru, di mana firqah-firqah itu kemudian membawa pemahaman-pemahaman baru yang ternyata bila diteliti lebih dalam, maka banyak hal-hal yang tidak layak dan tidak sesuai dengan Al-Quran dan hadis dan apa yang dijalankan oleh para sahabat. Kemudian Imam Abul Hasan al-Asy'ari dan Imam Abu Mansur al-Maturidi membuat suatu metode, merangkum metode itu sehingga menjadi sebuah istilah Ahlussunnah wal Jamaah. Itu berjalan dengan sendirinya, tidak dibuat-buat, tidak merupakan hal yang baru. Yang mengikuti Imam Asy'ari kemudian disebut Asy'ari, disebut al-Asy'ari dan al-Asy'ariyah, nggih. Kemudian yang mengikuti Imam Maturidi disebut Maturidiyah. Hanya seperti itu. Wa dzakar lan nutur sapa Al-Izz bin Abdissalam, Syekh Izzuddin bin Abdissalam, anna akidan ing sak tenane, masyaallah, anna akidal asy'ariyah ing sak tenane akidahe Imam Abul Hasan al-Asy'ari utawa golongan Asy'ariyah iku ajma'a luweh ngumpulake alaiha ing atase akidal Asy'ari sapa Asy-Syafi'iyyatu ulama mazhab Syafi'i
wal malikiyatu lan ulama mazhab Maliki, wal hanafiyatu lan ulama mazhab Hanafi, wa fudolaul hanabilati lan pira-pira wong utama-utamane mazhab Hambali. Wa wafaqahu lan nyocoki ing Asy'ari ala dzalika ing atase mengkono-mengkono aqidatul Asy'ari min ahli asrihi saking penduduk zamane Asy'ari sapa Syekhul Malikiyati gurune ulama mazhab Maliki fi zamanihi ing dalam zamani Syekhul Maliki Abu Amr ibnul Hajibi nyatane Syekh Abu Amr ibnul Hajib wa Syekhul Hanafiyati lan gurune mazhab Hanafi Jamaluddin al-Husairi nyatane Syekh Jamaluddin al-Husairi wa aqarrahu lan netepake ing Asy'ari ala dzalika ing atase mengkono-mengkono ala dzalika ing atase mengkono-mengkono akidal Asy'ari sapa At-Taqiyus Subkiyu Syekh Taqiyuddin As-Subki fima ing dalam barang naqalahu kang ngelih ing ma anhu saking Asy'ari sapa waladuhu anake putrane Syekh Taqiyuddin As-Subki At-Taju nyatane Syekh Tajuddin As-Subki. Al-Izz bin Abdissalam mengatakan bahwa akidah Al-Asy'ari itu banyak malah disampaikan oleh ulama mazhab Syafi'i, ulama mazhab Maliki, ulama mazhab Hanafi dan ulama mazhab Hambali yang utama-utama, yang populer-populer. Banyak ulama populer yang mengikuti mazhab Hambali yang ternyata menyampaikan pemahaman akidah sesuai dengan apa yang dipahami oleh Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Bahkan pada saat itu gurunya ulama mazhab Maliki yaitu Syekh Abu Amr bin Al-Hajib juga mengikuti mazhab akidahnya Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Begitu pula yang dilakukan oleh Syekh Jamaluddin Al-Husairi. Beliau adalah guru besar dari ulama mazhab Hanafi. Juga mengikuti pemikiran akidahnya Syekh Abul Hasan Al-Asy'ari. Dan ini Syekh Taqiyuddin As-Subki setelah mengetahui pemikiran-pemikiran akidah Imam Abul Hasan Al-Asy'ari dari putranya yaitu Syekh Tajuddin As-Subki, beliau menetapkan bahwa akidah yang baik, akidah yang cocok adalah akidah yang digariskan oleh Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Nah, dari sini cukup jelas bahwa Ahlus Sunnah wal Jamaah yang kemudian mengerucut mereka itu adalah orang-orang yang akidahnya mengikuti akidah Abul Hasan Al-Asy'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi, ternyata disetujui oleh ulama besar dari 4 mazhab sekaligus. Wa fi kalami Abdillahil Muyuriki lan iku tetep ing dalem dawuhne Abdillah Al-Muyuriki al-mutaqaddimi kang wis dingin apa zikruhu nuture Abdillah ma utawi barang nasuhu kang utawi nasima iku ahlus sunnati ila akhirih dawuh ahlus sunnah ila akhirih. Ahlus sunnati utawi ahlus sunnah minal malikiyati saking ulama Maliki, ulama mazhab Maliki, wa syafi'iyati lan ulama mazhab Syafi'i, wa aktsaril hanafiyati lan ulama lan akeh-akeh ulama mazhab Hanafi, bilisani Abil Hasanil Asy'ari kelawan dawil Abul Hasan Al-Asy'ari iku yunadiluna padha merjuangake sapa ahlus sunnah minal malikiyah ila akhirih. Wa bi hujjatihi lan kelawan hujjai Abul Hasan Al-Asy'ari yahtajuna padha gawe hujjah sapa ahlus sunnah minal malikiyah ila akhirih. Ngeten. Ahlus sunnah baik dari kalangan Maliki, Syafi'i, mayoritas Hanafi itu memperjuangkan akidah dengan menggunakan dasar-dasar
pemikiran daripada Abul Hasan al-Asy'ari. Bahkan mereka berhujjah dengan hujjah yang digunakan oleh Abul Hasan al-Asy'ari. Tsumma qala nuli ngucap sapa Abdillah al-Muyuriki, walam yakun ing ucapan walam yakun. Walam yakun lan ora ngerti ingsun, ora ono, keliru. Walam yakun lan ora ono sapa Abul Hasani Abul Hasan. Iku awwala mutakallimin kawitane wong kang guneman bilisani ahli sunnati kelawan lisane ahli sunnah. Innama jaro angin pastine lumaku ala innama jaro angin pastine lumaku sopo Abul Hasan ala sanani ghairihi ing atase pira-pira dalane utawa sunnahe liyane Abul Hasan al-Asy'ari au ala nusrati madhabin utawa ing atase nulungi madhab ma'rufin kang wis den weruhi. Fazada moko nambahi sapa Abul Hasan al-Asy'ari al-madhhaba ing madhab hujjatan ing hujjah wa bayanan lan pepertelan. Hujjatan ing hujjah wa bayanan lan ing pepertelan. Walam yabtadi' lan ora ngawiti, ora gawe bid'ah sapa Abul Hasan al-Asy'ari makolatan ing makolah ing dawuh ikhtaro aha kang gawe-gawe sapa Abul Hasan ing makalah wala madhaban lan ora ing madhab ing faroda kang ngijeni sapa Abul Hasan bihi kelawan madhab an ghairihi saking liyane Abul Hasan al-Asy'ari. Menurut Abdillah al-Muyuriki bahwa Abul Hasan al-Asy'ari itu bukan orang pertama yang mengatakan atau yang berbicara tentang ahli sunnah wal jamaah. Innama jaro ala sanani ghairi ala au ala nusrati madhabin ma'ruf. Imam Abul Hasan al-Asy'ari itu hanya menjalankan apa yang sudah dijalankan oleh ulama-ulama sebelumnya atau menolong madhab yang sudah diketahui, metode yang sudah diketahui, yang kemudian mulai terkikis karena munculnya firqah-firqah yang baru dengan pemahaman akidah-akidah yang baru. Sekali lagi, ini menegaskan bahwa Ahlussunnah wal Jamaah yang kemudian dinyatakan merupakan pengikut Imam Abul Hasan al-Asy'ari dan Imam Abu Mansur al-Maturidi itu tidak membuat madhab baru. Yang dijalankan adalah madhab-madhab lama, pemikiran-pemikiran lama, metode-metode lama yang jelas tersambung kepada para sahabat Nabi Muhammad SAW. Jadi Imam Abul Hasan al-Asy'ari tidak menciptakan qaul baru, tidak menciptakan mazhab baru, tapi mempertahankan apa yang sudah ada. Alataro, apa to ora ningali sira anna madhhaba ahlil Madinati ing saktenane madhabe ahli Madinah iku nusiba den bangsaake apa madhhaba ahlil Madinah ila Malikin maring Imam Malik. Waman lan utawi sapane wong iku kana ana sapa man iku ala madhabi alil Madinati netepi ing atase madhabe ahli Madinah, netepi ing atase madhabe penduduk Madinah, yuqalu iku yuqalu moko den ucapake lahu maring man apa Malikiyun julukan Maliki. Wis wa Malikun lan utawi Imam Malik iku innama jaro angin pastine lumaku sapa Malik ala sunani man ing atase pira-pira sunnahe wong kana kang ana sapa man iku qablahu ing dalem sadurunge Malik. Wa kana lan ana sapa Malik iku kathirul tibai akeh manute lahum maring mangkana qablahu illa annahu
Angin sak tenane Malik iku lamma zada semangsane nambah sapa Malik al madhaba ing madhab bayanan ing pepertelan wa baston lan ing penjelasan uzia moko den nisbataken apa moko den nisbataken sop apa mazada ilaihi maring Malik. Ngeten. Contohnya penduduk kota Madinah itu madhabnya dinisbatkan kepada Imam Malik. Sehingga orang yang mengikuti madhabnya penduduk kota Madinah disebut Maliki. Padahal Imam Malik ini hanya mengikuti pendapat orang-orang sebelumnya. Beliau sangat banyak sekali mengikuti pendapat orang-orang yang sebelumnya, guru-guru beliau. Tapi ketika beliau menambahkan penjelasan, menambahkan syarah, maka beliau dimuliakan, dinisbatkan hal itu terhadap diri beliau. Sehingga madhabnya disebut dengan madhab Maliki. Wa kadzalika kelawan koyok mengkono Maliki Abul Hasanil Asy'ariyu utawi Abul Hasan al Asy'ari. La farqa ora ana perbedaan iku maujud. Laisa ora ana iku lahu kadue Abul Hasan al Asy'ari fi madhabis salafi ing dalem madhab salaf. Apa aksaru luweh akeh mimbastihi saking mertelaake mimbastihi saking oleh mertelaake oleh jembarake Abul Hasan al Asy'ari wasarhihi lan nyarai Masya Allah mimbastihi saking jembarake madhabis salaf wasarhihi lan jelasake madhabis salaf wa ta'alikihi lan naklek madhabis salaf fi nusratihi ing dalem nulung madhabis salaf. Summa addada nuli milang sopo Abul Hasan al Asy'ari khalqan ing makhluk min a'immatil malikiyati saking pira-pira Imam Malik, imame madhab Maliki. Kanu ana sapa a'immatil malikiyah iku yunadiluna padha merjuangake sapa a'immatil malikiyah an madhabil Asy'ari saking madhab Imam Asy'ari. Wa yubaddi'una lan padha nganyar-nganyarake sapa malikiyah man ing wong khalafahu kang nulayani padha bid'ahake sapa malikiyah man ing wong khalafahu kang nulayani sapa man ing Asy'ari, Abul Hasan al Asy'ari. Begitu pula dengan madhabnya Imam Abul Hasan al Asy'ari, sama dengan Imam Malik. Artinya Imam Abul Hasan al Asy'ari ini tidak menciptakan madhab baru, tidak. Imam Abul Hasan al Asy'ari ini mengikuti pendapatnya ulama-ulama yang terdahulu, mengikuti pendapatnya madhab salaf. Hanya saja pada waktu memperjuangkan madhab itu, beliau menjelaskan madhab salaf, menyarai madhab salaf, kemudian mentaklek madhab salaf, sehingga ketika penjelasan-penjelasan itu disampaikan oleh beliau, orang-orang meyakini atau mengetahui bahwa ini adalah apa yang dipikirkan oleh Imam Abul Hasan al Asy'ari, sehingga seakan-akan itu madhabnya Imam Abul Hasan al Asy'ari. Ditambah lagi ada sekelompok imam dari ulama madhab Maliki yang benar-benar memperjuangkan madhab Ahlus Sunnah wal Jamaah sesuai dengan Imam Abul Hasan al Asy'ari dan membid'ah-bid'ahkan atau menganggap bid'ah orang yang tidak sama dengan itu. Dari situlah kemudian madhab Ahli Sunnah wal Jamaah dalam masalah akidah dinisbatkan kepada Imam Abul Hasan al Asy'ari. Sekali lagi perlu dijelaskan, perlu diketahui sebagai closing statement, closing statement, bahwa dari penjelasan di sini tegas madhab Ahli Sunnah wal Jamaah yang orientasinya kepada Abul Hasan al Asy'ari dan Abu Mansur al Maturidi bukan madhab baru, tapi itu merupakan wujud dari perjuangan mempertahankan madhab ulama salaf yang diikuti oleh para sahabat yang bersumber langsung dari Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Berbahagialah kita semua yang menjadi golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah di bawah bendera Nahdlatul Ulama. Semoga senantiasa istiqomah. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.